Nan dam cio hna maw? Lungmali thawsin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Sikvar 26 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Maingun Ṭha Bor ka si. CNF CNA nih Falam peng ah hriamtlai phu thar dirh ding in tualchung mi an lemsoi hna tiin sual an phawtmi hna cu a dik lomi a si kong ZPO nih an thanh. Chin media cheukhat nih November 21 le 22 ni ah khan Chin Brotherhood le Ṭangṭi phu pawl nih Falam khuapi le Mindat khuapi lak kahdohnak an kalpi cuahmah lio ah CNF CNA nih Falam peng chungah hriamtlai phu thar dirh ding in tualchung mi an lemsoi hna tiin an thanhmi cu a dik lomi sualphawtnak menmen a si kong Zaniatland People Organization ZPO nih November 24 ah cathanh an chuah. CDF Zaniat ram le Zaniat ram police hna cu Hualngo ram Rihkhawdar khuapi ah International Humanitarian Law Training kai ding in an kal i Ngonhmun ram khua pakhat ah an riak. Ngonhmun ram ah zei bantuk lemsoinak le thil dang ruangah si loin training kai ding an si ruangah an umkal hi a si tiah an langhter. Social media cheukhat nih Falam khuapi la kahdohnak a fah lio ah caanṭha i lak in CNF CNA nih Ngonhmun ram chungah i ṭhencheu ding in lemsoinak an tuah tiin an langhtermi cu a dik lomi a si. 2024 November ni 19 i Ngonhmun ram a kalmi cu CNF CNA an si lo. Rikhodar khuapi ah training kai ding in a kalmi CDF Zaniat ram le Zaniat ram police an si. Mizapi nih a dikmi thawngpang nan theih khawh nakhnga fianternak kan tuah tiah Zaniatland People's Organization ZPO nih cathanh ah an langhter chih. Palawa peng ah Arakan fimcawnnak ning in AA nih fimcawnnak kalpi an timh. Chinram Palawa peng ah Rakhine ralkap AA nih Arakan fimcawnnak ning in fimcawnnak kalpi an timh kong tualchungmi nih an chim. Palawa peng ah AA nih zatlang ukhruainak an kalpi i atu zong fimcawnnak kalpi an timh lio a si. Zeitindah an kalpi lai ti cu kan thei fiang rih lo. A ra laimi 2025 January thla in an thawk cang lai. Atu kum chungah AA nih an tuah dih lai i cauk an chuah dih lai tiin kan theih tiah Palawa tualchungmi pakhat nih a chim. AA nih Arakan fimcawnnak ning in fimcawnnak kalpi dingah Palawa peng fimcawnnak zung i cozah rianṭuan pension hna cu a lemsoi hna lio a si. Palawa peng tualchungmi hna nih cun AA nih Arakan fimcawnnak kalpi a timhmi an duh lo ruangah India Myanmar ramri lei ah a zammi zong an um ngai cang hna tiah theih si. A bik in Rakhine ca le Rakhine tuanbia cawn a si lai. Cun Rakhine holh thiam dih i Rakhine holh in fimcawnnak kalpi an timh. Mah ruangah tualchungmi nih an duh lo i Mizoram ramkulh lei i an zaam hi a si tiah Khumi Chin mino pakhat nih a chim. Rakhine ralkap AA nih Chinram Palawa peng cu atu kum canceo ah an lak dih hnu in zatlang ukhruainak an kalpi i a ra laimi 2025 kum ah Arakan fimcawnnak ning in fimcawnnak zong kalpi an timh kong theih. CDF Asho nih rallam sialmi sac an kah hna i hmunril ah pali an thi. Meithal zun khat le hriamthil dang an lak chih. Magway ramṭhen Ngaphe peng Anpadan lampi ah rallam sialmi sac ralhrang pawl cu November 25 zing suimilam 6:15 tluk ah CDF Asho nih an kah hna i hmunril ah pali an thi. Sac ralhrang sinin meithal zun khat le hriamthil dang zong an lak chih kong CDF Asho nih November 25 ni ah cathanh an chuah. CDF Asho nih Anpadan lampi kan humhak khawh nakhnga humhimnak kan lak lio ah Ngaphe peng Goci khua pawng Toya Phungki sianginn ah umhmun khuarmi sac ralhrang 20 leng cu Minbu khuapi in Rakhine ramkulh Ang khuapi hrambunh Western Command Headquarter ah thazaang chap ding in motor in a kalmi sac ralhrang pawl humhimnak lakpiak ding in Lampadang lampi Khunzu khua lamṭhen an phak lio ah kan kah hna tiah CDF Asho nih an langhter. Kahdohnak ah sac ralhrang pali hmunril ah an thi i hliamhma pumi zong an tam. Sac ralhrang sinin MA1 meithal zun khat, bag pakhat le sac ralhrang uniform cheukhat zong kan lak tiah Chinland Defense Force Asho nih cathanh ah an langhter chih. Ngaphe peng ah Chinmi hna umnak Bongbo khua tualchungmi hna inn cu sac nih an khangh dih. Asho Chin miphun hna an umnak inn zakhat hrawng a umnak Magway ramṭhen Ngaphe peng Bungbo khua cu sac ralhrang nih November 23 chun suimilam pakhat hrawng in an khangh i inn dihlak in a kangh kong tualchung mi nih an chim. Tualchung mi pakhat nih Bungbo khua cu inn zakhat hrawng a umnak khua a si i kahdohnak a chuah hnuah sac ralhrang nih an khangh. A luancia thla ah khan kahdohnak a chuak i tualchung mi hna cu a kiangkap khua hna ah ralhrial in an zaam. An zamnak hmun cio ah an um hna tiah a chim. A luancia November 23 ni ah Asho Chin Defense Force ACDF le ṭangṭi phu hna nih Bungbaw khua pawng Cuaiṭalin khua ah a ummi sac ralhrang pawl an kah hna i cu suimilam pakhat hrawng ah sac ralhrang nih Bungbaw khua cu atu bantuk in an khangh dih hi a si tiah tualchung mi nih an chim. Kaphnih kar kahdohnak a um lo nain Division 88 tang um sac ralhrang pawl cu Bungbaw khua ah umhmun an khuar i khuakiangkap ah bomb pawl an hman ruangah Bungbaw khua cu an naih ngam rih lo kong tualchung mi hna chimnak in theih a si. Sac hriamngan ruangah Lapanchong khuami nufa hna nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kale peng Lapanchong khua A group ah khuasami Pi Van Lal Hril Mawi kum 29 cu sac ralhrang kahmi hriamngan ruangah hliamhma tuar i sac umnak sizungpi ah November 25 zing suimilam pali tluk ah a nunnak a liam tiah theih a si. A luancia November ni 16 le 17 ni ah sac ralhrang nih timh ciammam tein tualchung mi hna umnak ah duhpaoh in hriamngan an kah i Lapanchong khua A group Pu Chawn Vula le Pi Van Lal Hril Mawi hna inn ah tla in puahkehnak a chuah caah Pi Van Lal Hril Mawi nih hliamhma a tuar i a hliamhma tuar kho ti loin sizungpi ah a nunnak a liam tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Hliamhma tuarmi Pi Van Lal Hril Mawi cu fa a pawi i thloriat a si. Rianrang in Kale sizungpi ah an kalpi i November ni 20 zanlei suimilam paruk le cheu ah hliamhma a tuar buin khuaihlai hau lo tein fanu a ngei i a min ah Jenny Lalpeklawmi an sak. Thlating loin a chuak nain pum tlamtling tein a chuak. Naute cu electric mei in an em i oxygen an pek. November 21 zing ah electric mei ruahlopi in a rawk i sibawi te nih oxygen dang hman ding an ngeih lo lio caan a si caah ngakchia nu Jenny Lalpeklawmi cu November 21 zing suimilam paruk le cheu ah a nunnak a liam tiah tualchung mi nih an chim. Ngakchia nu Jenny Lalpeklawmi ruak cu an khua lei ah tlunpi a si i hringtu a nu zong November 25 ni ah a hliamhma tuar kho ti loin a nunnak a liam ve tiah tualchung mi nih cun an chim. Sami khuapi ah nu pakhat tlaihhrem a tong. Rakhine ralkap AA nih an humhaknak Chinram Palawa peng Sami khuapi ah nu pakhat tlaihhrem a tong tiah tualchung mi nih an chim. Tlaihhrem a tongmi nu cu November 22 zing suimilam pasarih hrawng ah mehhang kawl ding in a chuak i inn ah a ṭin ti lo tiah theih a si. Zantiang i a tun ti lo caah an kawl colh nain an hmu lo. November 23 zinglei ah an kawl ṭhan i tlaihhrem a ton hnu ah hramh in an rak khuh i lungfim loin an hmuh. A thaw a chuah khawh fang a si. A hmai le a hngawng ah tukvelhnak hma pawl hmuh a si. Mizei nih an tlaihhrem timi kong ah thawngfiang kan thei kho rih lo tiah tualchung mi pakhat nih Kimo Media ah a chim. Tlaihhrem a tongmi nu cu Mi Me San kum 35 a si i fa pathum ngeimi a si. Sami khuapi sizung ah an kalpi nain a lungfim rih lo tiah theih a si. Gangaw khuapi um sakhan dihlak in sac an zaam dih. Gangaw khuapi le sakhan pawl AA nih an humhak. Rakhine ramkulh Gangaw khuapi lak kahdohnak ah Arakan Army AA nih Sakakha panga le battalion pahnih dah ti lo cu Gangaw khuapi chung um sac ralhrang sakhan dihlak le miakpi sakhan zong an humhak cang tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih a chim. Gangaw khuapi le Sakakha panga, vanchak lei tlangcung miakpi sakhan, tlangkhan tlangcung miakpi sakhan, sianghleiruun luhnak check gate, Gangaw sianghleiruun miakpi sakhan, Sikain tlang Nammaw sakhan, Phungki sianginn sakhan le Phungmyo check gate hna cu AA nih November thla hramthawk ah an hung hak i Gangaw khuapi zong luhhnawh in an kah tiah theih a si. Arakan Army AA nih an humhakmi sakhan hna in sac ralhrang pawl cu Gangaw khuapi um Kanhi Hleidawn check gate, Sipin zung KBZ, siangsangruun pakhat, Mimi suizuarnak dawr, U Htwe mirum pa inn, Hrangawh Hotel ihkhun 100 umnak sii-inn le palik sakhan ah hmunhma an la i AA pawl an kah hna tiah an langhter. Arakan Army AA nih hmun dangdang in an kah hna i sac ralhrang nih ralbawm an thlahpiak khawh hna lo caah khuapi chung um ralhrang dihlak cu Sakakha panga le Khamaya 50 le 346 battalion ah an kir tiah theih si. Hrangkhu Sianghleiruun talchi in khuapi chung um sakhan le miakpi sakhan pawl cu AA nih an hung hmak dih cang i cheukhat sakhan in sac ralhrang pawl cu hmundang ah an kir hna i khuapi chungah sac a um lo bantuk a si cang tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih a chim. Ramitin le Ṭaungci peng ah sac nih ralkap luh ding in mino 200 deng an tlaih hna. Mandalay ramṭhen Ramitin peng le Shan ramkulh Ṭaungci peng ah sac ralhrang nih hramhram in ralkap luh ding in mino 200 deng an tlaih hna kong tualchung mi nih an chim. November thla a zarhkhatnak thawk in November thla a zarhthumnak tiang ah Ramitin peng Kamah khuakomh le Pawan khuakomh ah sac ralhrang le khuate khuabawi chungtel pawl nih mehzuhter le aa chawkmi mino tlaihkhihnak an tuah ruangah mino 50 deng tlaih an tong cang tiah theih a si. Ralkap tlak ding in me an zuhter hna pinah aa chawkmi mino an tlaih hna. Cun ralkap ah luh ding timi phungphai ruangah innkhat hnu innkhat in tangka thongkul an kholh. Tametin peng chung lawngah minung 50 deng tlaih an tong cang. Mehzuhter in hramhram in an kalpimi hna he cun minung 100 leng an si cang tiah Tametin peng chiaṭha bawmchantu phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu bantuk ṭhiam in Shan ramkulh Ṭangci khuapi zongah sac ralhrang nih hramhram in ralkap tlak dingah mino 150 leng an tlaih cang hna kong tualchung mi nih an chim. Nifatin zan suimilam 7 hnu ah Ṭangci khuapi sangkip ah sac ralhrang nih hramhram in ralkap tlak dingah mino an tlaih hna i minung 156 tlaih an tong cang. Tlaih a tongmi hna cu rithaisii tawngmi, zu dingmi rianṭuannak in a tlungmi hna, mirum fale cozah rianṭuan hna i an fale zong an i tel tiah tualchung mi nih an chim. Ralkap training a voi sarihnak caah sac ralhrang nih Ṭangci khuapi in minung 200 nan i thawh lai tiin nawl an chuah kong tualchung media cheukhat nih an langhter. Faithlu peng ah rallam sialmi sac an kah hna i paruk an thi. Magway ramṭhen Seithlu peng ah rallam sialmi sac ralhrang an kah hna i paruk an thi tiah Magway ramṭhen mipi ralkap Pakapha rallam Yenanta Youth Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 November 23 zanlei suimilam 4 le 55 tluk ah Minchiang khuapi Kapasa 22 hmun in a rak chuakmi sac ralhrang motor pathum rallam cu dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu nih Myanghra lampi aa tonnak le Seiphiu khuapi karlak ah bomb puah hnawh in an kah hna tiah theih a si. Kahdohnak chungah sac ralhrang lei paruk an thi i hliamtuar tampi an um nain dohthlennak hriamtlai phu hliamhma zeihmanh tuar loin hnu an pil kho tiah theihchih a si. Kahdohnak ah aa telmi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna cu Yenanta Kawlum, Pakhoku pengkomh number 19 battalion le phufonh dang hna an si. Labadan Tayakong palik sakhan ah ralbawm ding in a rak chuakmi sac phurtu motor le rallam sialmi an kah hna i pariat an thi. Pagu ramṭhen Labadan peng Tayakong palik sakhan ah ralbawm ding in a rak chuakmi sac ralhrang phurtu pumpak motor le rallam sialmi an kah hna i ralhrang lei pariat an thi tiah Sayawadi pengkomh PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 November 22 ah Lapadan peng Tayakong khua palik sakhan cu dohthlennak hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah i Lapadan khuapi palik sakhan in ralbawm ding ah a rak chuakmi sac ralhrang pasarih phurtu pumpak motor pakhat zong dohthlennak hriamtlai phu nih an kah tiah theih a si. Kahdohnak ah sac ralhrang lei pali a hmun ah an thi. Midang pathum nih hliam an tuar i sac ralhrang pawl Labadan khuapi palik sakhan lei ah an kir. Hliamtuar chungin sac ralhrang pakhat cu November 24 ah sii-inn i zohkhenh a si lio ah a thi tiah theihchih a si. Cu bantuk ṭhiam in kahdohnak hmunhma ah ralbawm ding in a rak chuak ṭhanmi sac ralhrang phurtu motor pathum le Khalaya 35 battalion in sac ralhrang phufonh hna cu dohthlennak hriamtlai nih an kah ṭhan hna i pathum an thi. Dohthlennak hriamtlai phu hliamhma tuar lo in hnu an pil kho tiah an langhter. Palik sakhan luhhnawh in kahdohnak lio caan ah ralbawm ding in a rak chuakmi sac ralhrang kan kah hna i pariat an thi. Palik sakhan kahdohnak chungah pasarih an thi i an dihlak fonh 15 an thi. Kahdohnak hi suimilam pathum chung tluk an rau tiah Ayawadi pengkomh PDF chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Myanmar ram chungah online ah milhen in tangka kawltu Russia rammi pakhat telh in ramdangmi 39 an zaam i an luat. Myanmar ram Shan ramkulh ah online milhen in tangka kawlnak hmun pakhat ah hramhram in rianṭuantermi Russia rammi pakhat telchih in ramdangmi 39 cu Thailand ram chungah an zaam i an luat tiah The Khaoso English nih November 25 ah a langhter. A zaammi chungah Tiri Linga rammi 31, Nepal rammi panga, Malaysia rammi pakhat le Russia rammi pakhat hna an si tiah an chim. Ramdangmi hna hi Shan ramkulh Taungyin tiva in Thailand ram chung Ṭak pengkomh ah an lut tiah langhter a si nain an luh caan langhtermi a um lo. Sri Lanka rammi a zaammi hna kong he pehtlai in Bangkok hrambunh Sri Lanka Tanzung Embassy nih Thailand ram ṭuanvo ngeitu hna cu a hlankan in pehtlaihnak a rak tuah hna tiah an chim. Sri Lanka ramri IT lei mifim hna hi UAE ram in Myanmar ram chung online mihlen in tangka kawlnak hmun ah zuar an si kong Sri Lanka Anti-Trafficking Department nih a hramthawk ah an langhter. 2023 October thla in 2024 August thla tiang phungning loin a lutmi ramdangmi 54,433 hna cu Myanmar ram chung in ṭhawl an si tiah Military Council Chairman General Min Aung Hlaing nih October nikhat ah a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in.